Kubera urubanza rwari rwatumye dukoranye inama ari ugutegura ya tariki 9 ukwezi kwa gatanu, urubanza ruzobera Igitega, aho nyene icubahiro umukuru w'igihugu azokugurura icese imyiyamamazo y'amatora mu 2025, twatumiye n'abari mu mugwi wo gutegura urwo rubanza kugira ngo ibintu bimwe bimwe tuvyumvikane ko. Muri ivyo rero, ikintu ca mbere twumvikanye ko hari ku rutonde rw'abovuga amajambo, kuko integuro ya mbere hari abantu batari biyumviriwe ko. Mu nyuma rero ico ciyumviro caraje. Ico twashitse ko rero nuko uretse buramatari w'intara ya Gitega izoba yatwakiye azovuga ijambo ryo kwakira abashitsi, hazoba ijambo ry'uwuserukira abahiganwa ku giti cabo, hazoba ijambo ry'uwuvuga aserukira imigambo itari muri rwa runani ruhurikiye hamwe imigambo kimwe bita forum, hamwe n'uzoba aserukiye iyo forum, haca haba rero n'ijambo ry'uwuserukira umugwi CENI, hamwe rero n'ijambo nyamukuru rya n'icubahiro umukuru w'igihugu azoba yuguruza icese ivyo bikorwa. Ico twacumvikanye ko. Ica kabiri twumvikanye ko kandi botegura za ndirimbo zihagiza imigambwe yabo, nazo nyene uwo munsi zikaronka akanya zo kusamirana, kuko ihiganwa rizoba rigira ritangure. Ikindi twashoboye kumvikana ko nuko boza bafise ibimenyetso biranga imigambwe yabo. Rero muri rusangi twavyumvikanye ko. Ikintu usa n'abatumvikanye ko ni ikintu kijanye n'uburyo, ariko urumva iyo umuntu bamutumiye mu rubanza arisuganya ingene urwo rubanza rujamwo. Hama ku bindi navyo biri mu gihugu, ibijanye no kwiyunguruza, ibijanye n'uburyo, iyo urubanza rugeze umuntu wese aritunganya uko abishoboye, ariko ntikibuza ko umubanyi, inshuti, umugenzi ashobora kumushigikira. Twavuze rero ku bibazo bimwe bimwe, inzego niho ziri, basanzwe bafise n'aho ihuriro ryabo ry'imigambwe, barashobora kuzoraba ahantu bahurira bakaraba ukuntu urwo rubanza borufashanya, ariko bumve ko urubanza ari urw'igihugu, batumiwe bose, uretse bonyene abo bazoba bari mu ihiganwa, n'abenegihugu bazotumirwa na cane cane bahegereye, kugira ngo urwo rubanza rugende neza. Murazi yuko ikiringo ca mbere twari twipfuje kandi twari twashikirije co gutanga amakarata y'abatora, carte d'électeur, mu ndinganizo ya mbere twari twipfuje yuko coba itariki 5, kuva kuwa mbere itariki 5 gushika kuwa gatatu itariki 7, ni ukuvuga iminsi 3, kuwa gatanu, kuwa kabiri no kuwa gatatu. Ariko rero mu mugwi CENI twaragize inama yo kurimbura, turabigeranura, tubona yuko iryo yinga rizo ari mu bikorwa vyinshi, kandi tuzosaba abantu bamwe bamwe bazoba bari Gitega, abantu dukorana bo mu ntara niyo bazoba bari, tuca tubona yuko umenga vyohava bigorana. Nico gituma twipfuje yuko twobanza tugakura mu nzira urwo rubanza rwa nyenicubahiro mukuru w'igihugu itariki 9, hama rero amakarata tugaca tuyatanga ku ndwi ikurikira. Twanasanze mbere azoba ari amatavya y'amavuta, abantu bazoba bari mu ihiganwa bazoza barabaza abenegihugu ko bagiye gutora ikarata y'itora. Twabiganiye, twavyumvikanye ko ni ukugira ngo urubanza ruzoba kuwa gatanu itariki 9 ruzogende neza atagatosi. Nuko twebwe twavyumviye mu ndinganizo no mu nteguro y'urwo rubanza, turabishikira noneho muca mubituvugira abenegihugu bavyumve, bikazanure bikwiye, hanyuma natwe turabishikiriza abo dusanzwe dukorana mu bisata vyacu biri mu ntara no mu makomine. Bizoca rero biba itariki kuva 12, 13 na 14 z'uku kwezi nyene.